Shimira Imana Hotel. We nibiki ngaha? Ntanakuramutsa ucunkankamira amahoro kwanza. None ugenzwa n'amaki? Nubu uje gushera ndakuzi kuri umushonzi. Ndakuzaniye bishasha wa musega. Sega ayo makuru nzaniye n'ayahe? Dahwa twumve. Imbwa nyene kuri Magagi Comedy ntuzi ko basize akavideo gashasha aricyo makuru ndakuzaniye. Hama ikindi uzogenda ukore subscribe kuri Magagi Comedy ukore share hama manuka ukore comment. Zimaze imyaka 2 yatwikubuye. Kumbe Magagi imaze imyaka 2 yose. Je nari nzi ko ifise akavideo kamwe. Kumbe igeze yose. Je navyo narinzi. Na makuru ndakuzaniye nawe nije ndisubira inyuma. Oya muhungu we nugira ingorane kuri amakuru nampaye mashasha ayo makuru. Shaho aho cenda nagufana. Kandi bijyanye ko ndagufyinatisha ahubwo ninjya zanahiye ngo tuzimome. Aho. Erega twebwe abarundi ibintu vy'injya ziruzuye. Ngiye ngo twirire. Arifise n'inzara. Nivyo nanivugisha. Wena nihimbe uri ngaha vipi? Ivyo rimwe n'ibiki? Ivyo rimwe n'ibiki? Ivyo ndimwe? Navyuzi? Oya nshe. Yagaye. Uriko uragira udusero? We navyuzi none? Mbwira none. Kuri Magagi Burundi ntuzi ko hariho udukomeye. Opo hariho icana yitwa Magagi Burundi. Yewe gaye ahubwo wowe none wumva uri wini. Yewe gaye kuri Magagi uciye kuri YouTube andika Magagi Burundi turiho. Oya. Ibintu wanashaka nyene ibintu biriho. Nyene ibintu vyinshi bakerekana ibidukikije ibintu vyinshi bakabitwereka. Burya nanje ngaha ndiko ndahiga amarezo. Oya. Yego. None iyo YouTube uvuga ngo kuri YouTube ngo Magagi Burundi imaze nk'iminsi ngaho ikora. Imaze iminsi ngaho ikora. Imyaka 2. Imyaka 2 yose. Je nanje ndi umunyacaro kwe. Ubu nyene haraho Magagi Burundi kuri YouTube nirirwako sindayibona. None wowe wumva wowe uri wino urafise telefone? None uyifise urindiriye iki? Nanje mugende ntabwo amarezo nyene nawe ndakurabe. Nanditse ko Magagi Burundi cyangwa ntuvideo. Yewe gaye bikomeye cyane. Mu maguru mashiki bimbwira. Urakoze aha nagiye kureba utuvideo. Wewe nyaruka. Ayo mavideo mbonye. Abagenzi bose ndabibabwira bagire comment byose babikore barano ma video kweli nanje ama video arashimishije ubwo reka ngende Ndikushima Imana Hotel ngaka video gashasha kuri YouTube shareka simbiro nje kukaraba kandi ibyo by'imyaka 2 imaze ikora jibyo ntibindaba. Mpu, sawa. Uriko urajana? Yo ngiye kureba YouTube Comedy Magagi Burundi. Muvandimwe rero. Aho rero nyuma ari tugiye gukora. Umeze neza. Urazi mbe n'ahandi. Kuri Shimira Imana Hotel. Amarezo yasaze. Amarezo yasaze ugifyondako gusa. Ibido zose utuzibona. Agende kuzana yakucya. Mbe urazi. Uyu ni umwaka ugira kabiri rero. Magagi Burundi. Itangwe gushirako video kuri YouTube. Rero tugiye kurya uburyohe. Umviriza. Wewe genda uzakora subscribe, ushirako share, ugira na commentaire. Umva rero wewe. Mwantu mwese ndabaca ndabararikira. Umuntu uzi kuse phone ni ufise ukuntu uja ku mutandao. Umuntu uzi ukoresha amarezo. Reba simbira kuri Magagi Burundi urebe ibyiza byaho. Iyi shene ni ya kera imaze iminsi myinshi. Ubu ni umwaka ugira kabiri itangwe gukora hadharani, itangwe gukorera ku mugaragaro. Kandi icana yabemereye ko izozabereka ibintu byinshi. Rero kuri iyo mpamvu nyarukiraho murebe ibintu biriko mubashe kuryoherwa. Tukaba dushimira abantu babanye natwe muri iyi myaka 2 iheze turiko turakora ukuntu bagiye batwitaho mu gukora bareba ibintu n'amarayika na commentaire nyinshi. Twarabashimiye ukuntu mwatwitayeho mu kutubwira uko mubona ibintu byacu. Mwakoze cyane, ndabakangurira kwama mukurikira ko mureba ukuntu ibintu bimeze. Mwakoze.